Үтүө күнүнэн Николай Алексеевич, үтүө күнүнэн үөрэнээччилэр, ыалдьыттар, учууталлар уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. То кырдьык бүгүн бу эһиэхэ манна мустан олорор оҕолорго, үлэһиттэргэ, ыалдьыттарга то кырдьык сүрдээх үтүө күн. Бүгүн биһиги бары билэр, ытыктыыр, убаастыыр суруйааччыбыт Николай Алексеевич 75 сааһын туолбут онтон бу сүрдээх туох атын ыгым бириэмэҕэ биһиэхэ анаан бириэмэ биэрэн кэлэн бу эһигини кытта көрсүһэ олороро сүрдээх үчүгэй диибит. Тоҕо диэтэххэ оттон эһиги оҕолор оскуолаҕа бу Николай элбэх айымньыларыттан хас да айымньытын ити Нуоралдьыма Чараҥар, Кустук, Үрдүк, ары, Үрдүк арыылаах, урут өссө Чыккымай диэн кэпсээнэ баарыта программаҕа. Ити айымньыларын суруйбут суруйааччыны бэйэтин дьэ бу билигин илэ бэйэтин көрөн олорон эрэҥҥит кини тылын-өһүн истиэххит, туох санаалааҕын, хайдах кини уһуруйааччы буолбут, онтон манна араһата эһиэхэ билиһиннэрэ дии саныыбыт. Дьэ уонна оттон бу билигин биһи мустан олорор оскуолабыт эмиэ түгэнинэн туһанан эттэххэ, оруобуна кинини кытта эт саастыы буолаллар. Бу оскуола эмиэ 1948 сыллаахха алтынньы ыйга үлэҕэ киирэн оттон Модут нэһилиэгэр бастакы оттон оскуола диэтэ диэн. Ол иннинэ оттон оскуолалар аһылла сылдьыбыттар гынан баран оттон анал дьиэлэрэ суох, ким эрэ дьиэтигэр, ким эрэ балаҕаныгар игин үлэлээн турбут буоллахтарына, бу Модут нэһилиэгин холкуостаахтара биир сыл оттон аҕыйах иһигэр 48 сыллаахха саас мунньахтаан баран күһүн алтынньы ыйга оскуоланы тутан киллэрбиттэр. Урукку дьэ бу биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит хайдах курдук үлэһиттэрин бу үлэ аны барыта оттон этиллибитин курдук илиинэн үлэлэммит. Оттуга маха эҥинэ оҕуһунаан, атынан тиэллэн киирэн, дьэ ол оскуолабыт бу 75 сылы быһа биһиэхэ туһалыы билигин даҕаны үлэлии турар, онон билигин оттон бука бары манна биһи үөрэн олоробут. Сөп дьэ, онон туран бу Николай Алексеевичка оттон биһиги Оскуола үлэһиттэрин, үөрэнээччилэрин ааттарыттан айар үлэтигэр өссө даҕаны ситиһиилэри, чэгиэн буолууну, кини оттон оҕолоругар, сиэттэригэр үчүгэй буоллун, оттон санаабытын ситистин, толкуйдаабытын тобуллун, барыта үчүгэй буоллун диэн тураммын, бу оскуола оҕолорун уонна оттон үлэһиттэрин ааттарыттан эҕэрдэ суругу уонна оттон оскуола бу бэлэҕин биһиги бу оскуолабыт ити билигин оҕолор эттилэр оскуола агро хайысхалаах диэн онно биһи оскуолабыт былырыын агрооскуола аатын ылбыта 20 сылыгар оттон кинигэ таһааттарбыппыт онтукайбытын дьэ бу уонна оттон бу биһи бэйэбит оҕолорбут оҥорбут бэлэхтэрин Николай Алексеевич туттарарбын туһунна.